Samoa e, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. Ia outou vivii atu i le Alii, vivii atu ia outou o auauna a le Alii. Vivii atu ia i le suafa o le Alii. Ia faafetaia le suafa o le Alii, e amata mai nei lava a ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o le Alii, e afua mai le mea e alu ae ai le la, e oo atu i le mea e goto ai. Ua sili lava le Alii i luga o nuu ese uma lava, o lona mamalu ua sili i le lagi. Tatalo mo le Agaga Paia. Ua matou faaneeneina pea lou lava suafa le Atua lo matou Tama e, o le Atua foi o Samoa. Ua matou o atu i ou luma ina ua mapu mai i feau ma tiute o lenei foi aso, se i o matou sula le alofa ma faafetaia lou agalelei na e malupuipui ma maluafei ai ou tagata faatuatua i faiva ma tiute sa feagai ai i le malama ua mou mali atu. Ia o matou faanaunau atu ia te oe Tama, ia afio maia lou Agaga Paia, se i e tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu i lenei afiafi. Amene. O le faitauina le Afioga Paia a le Atua, ua maua mai lea i le feagaiga tuai, feagaiga fou. O le tusi a Iakopo i lona mataupu e 2, a ua ou filifilia fuaiupu e 14 e faagata mai le fuaiupu e 17. Iakopo i lona mataupu e 2, a ua ou filifilia le fuaiupu e 14, tatou te faitau faatasi i ai. Faafofoga ia i Afioga Paia a lo tatou Alii. O uso e, se a le aoga pe a fai mai se tasi ia te ia le faatuatua, e le ia te ia galuega. E mafai e le faatuatua ona faaola ia te ia. Afai ua le ofo se uso po o se fafine, Ua leai foi sana mea e ai i le aso ma le aso. A fai atu so outou ia te i latou, na o ia outou ma le manuia, ia mafanafana ma ia maona. A ua le foai atu ia te i latou ni mea e tatau i le tino, se a lona aoga. Faapea foi le faatuatua, pe afai e le i ai galuega, e mate lava ia na o ia. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau atu ai pea le viiga ia te ia nei ma ia oo i le faavavau e faavavau lava. A tatou vii atu i le Atua i le pese 255. Thank. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua le matua o le lauga i le tusi sa tatou faitauina nei, mai le Feagaiga Fou, Iakopo i lona mataupu e 2, a ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 17 e fai ma matua o le mafaufauga o le lauga i lenei afiafi. Faapea lona faitauina, E faapea foi le faatuatua pe a leai galuega, e mate lava ia ina ua na o ia. E faapea foi le faatuatua pe afai ua leai ni galuega, e mate lava ia ina ua na o ia. O le manatu autu o le lauga, o le faatuatua mate. E iloa le tagata i lana amio ma ana galuega e fai. O le tu, o le nofo, o le savali, e oo lava i le gagana tautala e faitauina ai le tagata. Ae i ai le tasi faaupuga e faapea, e tautala galuega. Ae afai ae sao ma tino mai, o lona uiga, e i ai foi le isi faaupuga e faapea, ua fua mai galuega. O le lelei ma le leaga o le taunuuga o se galuega, o le a fai lea ma laei o le faatinoina o le galuega. Ae i ai foi nisi taimi e ese ai le faatinoina, po o galuega foi ua e le faia, o le a iloa ai lou tagata. Aua foi o le faaaogaina o le faagaoioiga o galuega, o le talaave. A o upu foi fai mai ma tala, e mua'i pala ai le maa. E oo lava ina fai i lagi le folauga, ae talanoa mai pea galuega sa fai. O le tautinoga foi a isi, o soifua ma tupulaga fai mai, o le lauga e tuutuu fofoga. O lea foi le manatu o Iakopo i le tusi sa tatou faitauina nei, e le na o faaupuga, a o galuega e sili lea ona aoga. O a la ituaiga tagata e iloa ai le amioai i galuega faatino? Lea e fai mai ai Iakopo, o au amio ma au galuega e faailoa ai lou faatuatua. O mea ia e lua e le mafai ona o eseese, e uso tuofe, e tutupu faatasi. E fai mai le tala faasolopito a le Ekalesia, sa taumafai le au kerisiano e tala'i atu le talalelei i totonu o Europa i Sisifo i le TA e 376 e oo atu i le TA e 476. Ae fai mai e taunuu atu le au kerisiano, ua osofaia ma faaleagaina le Malo o Europa e tagata le taupulea. A o le mafuaaga o le osofaiga o le Malo o Europa e tagata le taupulea, ona o maa taugata o le auro, ario ma isi oa o lo o i ai i totonu o Europa, le mafuaaga lea na faaleagaina ai le Malo. A o le auala na fai e le Ekalesia e tala'i ai le faatuatua i taimi o le le mautinoa ma taimi o le femoumouai, fai mai o a latou galuega sa fai. Na fesoasoani i tagata ua fia aai, fesoasoani i tagata ua mama'i, o e ua manaomia le fesoasoani, o auala ia sa tala'i ai le faatuatuaga i le talalelei. O amio ia, o nisi o tagata o le Ekalesia na faigofie ai ona malamalama Europa atoa foi ma tagata le taupulea i le Tusi Paia. Lea e fai mai ai Iakopo, e faapena le manatu o Iakopo i le tusi sa faitauina nei, o le faatuatua e o faatasi ma galuega. Le a leai se uiga e taua ai le faatuatua pe afai e leai se galuega. O lona uiga, o le faatuatua ua mate. O le faamanatu mai lea o Iakopo mo i tatou i lenei afiafi. O le faatuatua iā Iesu Keriso e iloa i a tatou galuega fai. O le alofa e ala i lou fesoasoani mo tagata. O lou fafaga i e ua fia aai. Faaofu i e ua matitiva. O nisi ia o faailoga o lou faatuatua iā Iesu Keriso, lea foi ua lauiloa ai Aperamo i totonu o le Tusi Paia. Fai mai o ana galuega e pipii faatasi ma lona faatuatua, na mafua ai ona maua lona faalupega o le tamā o le au faatuatua ma le uo o le Atua. O fetalaiga a lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lo o faamauina i le Ioane mataupu 14, a o le fuaiupu 12 fai mai, E moni, e moni, ou te fai atu ia te outou, Afai ou te fai atu ia te outou, o le faatuatua mai ia te au, e faia lava e ia o galuega ou te faia. E faia foi o ia o mea e sili i ia mea. O le manatu lena o Iakopo. Aua tatou te fai mai ua ia i tatou le faatuatua, ae le ia i tatou galuega e leai. E o faatasi le faatuatua ma galuega. E leai se aoga e tautau ai lo tatou faatuatua i le Atua, ae aunoa ma le faatinoina o Lona finagalo. Fai mai Iakopo, Afai ua le ofu le uso a tagata, ua leai se mea e ai ai, ae e fai atu i ai, Alu ia ma le manuia, ma ia e mafanafana, ma ia e maona, ae leai se mea na faia i ai. Se a le aoga? O le a te i lava ua maona, e le i faia se meaai, po o se galuega. Lea e fai mai ai le tatou matua, e faapena foi le faatuatua pe a le i ai se galuega. E mate lava pe a na o ia e aunoa ma galuega. O a la galuega e tatau ona tatou faia? E pei o le matagi e lagona i tino le finagalo una'i mai o le Atua i le galuega e tatau ona fai e oe na le tagata faatuatua. O le tala'ina o le faatuatua i le Atua, o le a ala atu lea i galuega alofa i e o fia maua lou fesoasoani. O la Iakopo, e sili ona talitonu tagata pe a vaai o tatou faia galuega mo tagata ua fia aai ma matitiva. E sili ona malamalama tagata i le talalelei pe a vaai i foliga alofa ma loto fesoasoani. Aisea? Aua e tautala galuega. E iloa ma malosi le Ekalesia pe afai e malosi le faatinoina o lo tatou faatuatua e ala i galuega. Ia le na o le lauga, a o amio ma galuega faakerisiano. A le o faatasi le lauga ma amio ma galuega, o lona uiga, o le a vaivai ma mate le faatuatua. Le ausoe, aua le atugalu lou finagalo i le alagaoa o lo o taoto mai luma. O oe o le tagata faatuatua. Fai mai Iakopo, o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. Aisea? Fai mai e tupu ai le onosai. A o le onosai foi lea, fai mai Iakopo, e atoatoa le galuega a le onosai. O lona uiga, e le o se fasi onosai, po o sina onosai, a ia atoatoa le galuega a le onosai, ina ia aua lava ne i faamativaina ai taua i mea sao ma lelei. O le faatuatua ola lena. E le o se uiga e pei o le la e oso ifo ma toe goto atu, po o le galu foi na ona faafua ae le fati. A atoatoa loa le galuega a le onosai ia te oe, o le a leai se galuega a le Ekalesia e le mafai ona e faia. Se galuega a lou aiga, o lou nuu, o lou itumalo, faapena foi i le faigamalo, e le mafai ona e faia. O le ituaiga faatuatua lea na fetalai ai lo tatou Alii o Iesu e faamigoi ai mauga. Samoa e, aua ne i mate le faatuatua. Le Ao Mamalu o le Malo ma lou Masiofo, le Sui o le Fono Sui Tofia ma lou Faletua, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia utu mai lagi le tofa. O lo o tapuaia a outou faiva alofi aao. Le Ekalesia Kerisiano e Samoa ma le lalolagi atoa, galulue pea manu o ao, manu o maua le soifua maloloina ma le malosi. Fai mai Iakopo, a uma le poto, fesili i le Atua. O le atamai lea o le Atua mo i tatou. Na ia auina mai ai lona alo pele toatasi e galue faatasi ma le faatuatua. Sa galue ma le onosai na atoatoa ina ia aumai mo i tatou le ola e faavavau. Amene. Le a tatou faamaualalo atu i luma o le Atua i tatou tatalo. Tatalo le faafetai, le faatoesega, ma tuuina atu i luma o le Atua nisi o tatou manaoga. Ia tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, le Atua le Tama e tumu i le alofa. O lou lava lea alofa le Tama ua ae manuia ai feau ma galuega o lenei foi aso. O lau pule faasoifua ua faafouina ai le ola ma le malosi o si o matou atunuu. O auauna faatuatua ma ou tagata ma lau fanau, aua feau o lenei foi aso. Ae matou te le i mapu ane i malologa o lenei po ua mamalu mai, se i o matou avatu la matou taulaga o le tapuaiga e viia ai pea lau afio ma suleina ai pea lou lava alofa mo i tatou. Faafetai i le tele o au meaalofa ua matou maua i lenei foi aso. Faafetai le Atua i le soifua ua e faafoisia i nai o matou tama ma tina matutua. O latou ia o lo o faia le faiva o le po le fala ma ula le mulila, aua se manuia o le atunuu. Faafetai lo matou tama i galuega eseese ua e tofiaina i ai ou tagata faatuatua i auala eseese, aua se manuia o nuu ma le atunuu aemaise aiga ma lau Ekalesia. Faafetai lo matou tama, aua o lau afio lava na faameaalofaina ou tagata faatuatua i meaalofa eseese. E tautuaina ai lo matou atunuu ma se manuia i o matou tagata, aemaise o lau feau ma lau galuega. Faafetai lo matou Alii i galuega o lo o faia e lau aufaigaluega i le talaina o lou finagalo, ma tauasuina le ipuvai o le ola aua so matou manuia mo a taeao. Faafetai foi mo galuega o lo o fai fitaituga i ai le Alii Pule ma le mamalu o le aufaigaluega. O se galuega taua faaneionapo e tauala atu ai lou finagalo paia ma lou talalelei i tafa e fia o lenei lalolagi. Faafetai ona o lau Tusi Paia. Faafetai ona o lou Agaga Paia o lo o fesoasoani mai pea. A o le faafetai silisili, Tama, ona o Iesu Keriso lou Alo pele toatasi, lo matou Alii Faaola, na ia saunia mo i matou e ala i lona lava maliu faalavaau i luga o le satauro, o le sa tanumia, ae na toe tu manumalo mai i le oti ma le tuugamau. na ia tatalaina ai faitotoa o lou Malo, ina ia saofaga atu ai, e ia foi atu ai i lau afio le viiga, aemaise le pule aoao ma le mamalu, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, ua matou o atu lava i luma o lau afio i lenei aso, le ava ma le migao e tatau ai, auā ua matou mautinoa lava o i matou o se fanau ma se atunuu e tumu i le sese ma le agasala, aemaise lava lo matou va ma lau afio, auā ua matou le faamaoni i le feagaiga na osia ma lau afio, auā ua avaga o matou loto i mea suamalie o lenei lalolagi, aemaise lava le Atua, lo matou le faamaoni, auā ua matou manatu lava i matou ia i matou lava, ua faamalie mea matou te mananao i ai, a ua faatuatuanai lau afio ma lou finagalo. Tamā, tele o matou sese ma agasala ma faaletonu i lenei aso, a ua matou tatalo se i e alofa, talia mai le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi. Faamamā ma faamagalo i matou uma lava i le toto taua o Iesu Keriso. Le Atua faafofoga tatalo e, o e lava e malie ai o matou tagata i mea lelei uma. Matou te le mafaia lava se mea pe a aunoa ma lau mafuta mai. Ua matou tatalo, se i e toia i matou uma lava i lenei aso i le mana o lou Agaga Paia. Ia matou maua atili ai le malosi faale-faatuatua ma faafouina ai le ola faaleagaga, auā la matou auaunaga ma le tautua i lou finagalo ma lau talalelei. Faamanuia le Atua ia Samoa le atunuu pele. Faamanuia i le Ao o le Malo ma lana masiofo. Ia e faamanuia i le Sui o le Fono o Sui Tofia ma lona faletua. Ia faamanuia i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le Palemene aemaise Faauluuluga o Matagaluega a le Malo. O i latou o lo o lufilufiina le tamaoaiga o le atunuu. Faamanuia le aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, totonu o nuu ma afioaga, ia liligi atu lou tamaoaiga i le tino ma le mafaufau ma le agaga. Maua pea e i latou auupega faaleagaga, auā le taua faaleagaga o lo o feagai ai ma i latou. Manatua nai tamā ma tinā matutua o lo o faia le faiva o le tatalo ma tapuai i maota ma laoa. Ia faamanaina la latou tatalo, e faapaia le latou tapuaiga tatalo mo i latou o faataotolie i falemai po o maota ma laoa. Ia i ai lou faamalologa. O nisi o maua i faanoanoaga ona o le maliu, ia faamafanafana i le loto faavauvau. Agalelei i nisi o manaomia lou fesoasoani, e pei foi ona e alofa mai. O nisi o matou tatalo, tuuina atu i lau afio ia faia pea i ai lou finagalo, aua lava mo so matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai i o matou luga, ma luga o lau fanau Kerisiano uma i le lalolagi atoa, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.